es el navegador. ¿Ya lo he buscado? ¿Tenéis la bola del mundo? Pues si le dais a la bola del mundo, entráis en un navegador. Yo en este caso estoy en una página, yahoo.it, Para que sea más como ese. ¡Se me está apagando! ¡Se me ha muerto! Es que os